Simna Block Committee ni khoroknwi working president, chini Da Rajkumar bai chini borom gwnang Amit Debbarma tongo. Chwng bai tini oro chini sikla YTF ni district ni organizing secretary Adarsh Debbarma, special babe je tini oro phaiwi kwbangma jora romwi naising tongjak okra chakra rokno khakchangma tei khulumung yapharwi nokni bwskango bubagrani thansani kokno kisisa sanai, karon kok kolok sawi oro kwchangma jorani ba nokni jorano aswk nahar glak. Chini bubagra naio, chwng o hani bwsa Tiprasa, chwng o hani malik chwng, abo chwng jotono sawi mano. Tei chwng tini Tripura hasteo o chini ha hinwi tongthani, chini ha hinphano chwng jara tini oro Ramdas Thakur kamio tongnai chini okra rok kaham khaino sawi mano. Joto nukhungo no jani jani nok khai tongo, bwsa bwtwi tongbaio, busuk tongbaio. Phiyaba tabuk suk jora twi nokni chini jagani o tongthaini kagoj potro porjonto chini kaham khai swnamjak kwrwi. Chwng jotono chini jagani registration rok chwng khlaijakya. Khub 100 jono romdi dui tin jona hoito khlaijak tongwi phan mano. Phiyaba chwng o hao tongwino chwng tini ha kwrwi hai khe chwng tonglaima tongjago. Hwnkhe chwng chini kami amchaio chwng sikhani obabni bagwi agini simi kaham khe uansukjakyani bagwi chwng tini omo hai dosao phai sokphaikha je o haono chwng buini seleng wngwi samung khlaima tongmani. Bahai khe chwng buini seleng wngwi samung khlaima tong hwnkhe chwng abo Tripura hani joto kahini, hai khe Tripura hao je chalogwi tongnairok, je driver hinjaknairok, abo sabo chwng kaham khe sai mano. Hwnkhe tini Tripura hai Tiprasani kaisa rajyo, kaisa desh tongmani o jaga, kaisa desh tongmani o jaga chini Maharaja Bir Bikram songrok. Ani slai swkang kok narwknai chini Adarsh sai khwna rikha norokno je chwng 184 jona Tripura hao rajotto khailangkha. Tei chwng kintu a rajbongso rok, chwng tini rajani bongso hinwi tongjaknairok. Tini Tripura hao bujagwi bo kunu bichar maya, butharjagwi bo kunu bichar maya, rape khaijagwi bo kunu bichar manya. Hingke abo chwng sabo bisi saimangkuk hingke chwng jara kisisa nogo cholinairok Agartala o porasuna khlaikha, baksa doctor, engineer wngbaikha, college o porikha, MA porimani bisingtwi se chwng tini Tripura hani Tiprasarok bomo hai khe thwngjagwi tong, tabuk twrwk twrwk saimanbaikha. Tabuk social media ni jug, joto nogono motamuti mobile rok tongbaio. Hwnkhe chini borok rok bomo hai khe butharjagwi tong, chini borok rok bomo hai khe rape khaijagwi tong, chini borok rok kwbangma manthai soktaini hote norjagwi tong, abo chwng srai srai nukjagwi tong. Hwnkhe omo hai jorao no chwngno bubagra hinkha, chwng Tiprasa rok jodi no rajniti no simi hamjaklai tongwi dophani kokno uansukyawi vote phaikha, election phaikha hwnkhe vote birlaio, hwnkhe takhuk bai takhuk naisiklai malaiya wnglaio, mwkhang som khorang som wnglaiyawi phaidi chwng joto Tiprasa rok, o hani bwsarok waisa rajniti no hamjakyawi dophano hamjagwi waisa thansa khai samung khailainai hinwi bubagra eri hinma bagwino chwng kwbangma rajnitik bodol yakarwi tini bubagrani logio joto himlai tonglai. Hwnkhe aboni bagwino bo koimani tongo je chwng o hani lukurok, o hani Tiprasarok, o hani bwsarok, o hano rokha khai narwknani hwnkhe o phatar hasteni borok phai chwngno kebo sahajyo khai paiglak, police officer chwngno kebo sahajyo khlai paiglak. Chwng o hani bwsa chwngno nijini nokhungno, nijini hano rokha khainani nwng angno aboni daityo manna halai sinai. Phaidi chwng joto thansa khai chini Tripura hano chwng narwk laiani hinwi se tini bubagra himjak kami kami o, chini goli goli o joto jaga o no chini bubagrani kokno chwng tabuk pilai tonglai. Hai khe hati barsa wngkha chini ayang Dagiani simi chengwi tini chwng Notun Bazar, Daudar ni jora sok paikha. Nogo nogo bubagra, kami kami o bubagra, tei jotoni khao no bubagrani bisingtwi o hani Tiprasarok tini thansani lamao thangwi tongo. O thansani lamao jotono no phaibaidi hinwi no chwng jesa rajnoitik bodol phang thung kwchak kuphur kormo kwkhwrang hinyawi chwng joto thansa khe bwswkango aguk laisiwano phaidi hinwi chini chwngno je bubagra ringwi tongmani abono chwng kok pilai tongo tabuk. Hingkhe chwng asa khaio phainai hangrairokni bisingno chwng chini o simnao joto nogo nukhungo kwrang hinyawi chwng joto thansa khe bwswkango aguk laisiwano phaidi hinwi chini chwngno je bubagra ringwi tongmani abono chwng kok pilai tongo tabuk. Hingkhe chwng asa khaio phainai hangrairokni bisingno chwng chini o simnao jotto nogo nukhungo thangwino bubagrani kokno chwng motamuti pirwi mano hinwi chwng uansugo. Baksa baksa jagao kwbangma tabukbo omono rajnoitik bodol hinwi chwng kwbangma okrarokni khuktwibo chwng kebengmung kok samarok chwng malaikha. Haiphano kunu wngya, chwng boroknobo kaham khe bujogwi chini bubagrani thansani mario phaidi hinwi chwng borokno bujogwi chwng bai baksa phainani bagwi chwng boroknobo tabukbo koi tongo, olobo koinai. Hinkhe tini norokno oro kwbangma chini bishes khai buma bodol rok, chini buma, chini yongni soman, chini okra rokno nugwi belai kheno kha o, mane kha kochomo je norokbo tini bubagrani kokno khnawi tini o jaga bubagrani chubachu bai chwng tini oro o kombol, blanket baknai. Blanket bakma to chini bubagrani kha tongwi se chwng bubagra muchungbani bagwi chwng tini khai mano. Haiphano bono karwibo chwng belai kheno uansukjaknai kok omono chwng thansa tongkha hwnkhe chwng yoknani, yok sama mannai chini Tiprasa rok. O ha o tongwi chwng yok sama mannai sudu thansa tongkha simi se. Hwnkhe chwng tamni thansa tongya tongnai ba? Aboni bagwi chwng gonotontro o hapmani tabuk bai prai 75 bochor wngwi tongo. Hwnkhe chini slai okra chakra rok to sawi mano, jara tabuk 70, 75 bochor wngnai borok kaham khe sai mano chwng tamo tongmani Tripura ha o. Chwng tini bo jagao thang sogwikha. Sal brum brum no Bangladesh ni wanjwi bosongni borok sal brum brum no katatar bera twi, hai khe culvert tola twi, bridge tola twi, kunu train bai sal brum no Tripura ha o happai tongo. Hwnkhe omo hai khe bosoro 365 din no, dino 10 jon khai hapkha hwnkhe, bomo hai khe chini Tripura ha o borok gras khai dokhol khai khna uansugwi naidi. Tini chwng Mohanpur o thangkha hwnkhe chini Rangasora ni simi je Mohanpur ni a kwchar, a kwcharo agi chwng cherai phuru jephuru chwng 9, 10 rogo porwi tongo. O Agartala o thangkha hwnkhe chwng a jaga kunu nok se nukya. Chwng tini norok Mohanpur o thangkha, Agartala thangkha hwnkhe nai naidi, yaksi yagra bomo hai khe nok pungwi thangkha. Hwnkhe amorokno nugwi chwng kha yoknani nango. Amorokno nugwi chwng tini sisanani nango je chwng rajniti bai simi chwng tei wnglailiya. Tini bubagra chini logi Ishwar hai khe phaijak, chwng Ishwarni logio chwng jotono logi ma rilainai hinwi chwng swmai ma tangnai. Chwng agi je wngna tang je janjani rajnoitik bodol kwbangmani kwbangma janjani khao ani bwsano chakri rina bagwi, ani busukno chakri kwbangma sujug subida, sorkari sujug subida manani bagwi, wak tok pun manani bagwi chwng kwbangma janjani rajnoitik bodol hamjak laimani chwng khlai laikha. Chwng kintu tini tamo mankha, hoito ani bwsa chakri mankha, ani busuk chakri mankha, kintu amswk bai chini Tiprasa mwthangjakya. Manphano chwng khoroksa SDM hai borok se Agartala hai chini rajdhani o se chwng kogwi bwtharjago chini Sukuram Debbarma song. Khoroksa officer kotor, hwnkhe grade 1 officer rok se omo hai khe chwng kogwi bwtharjago Agartala hai sohor rogo khe chini khai tamo surokshit tongba. Chwngbo kunu surokshit kwrwi. Hwnkhe omo hai khe chini officer rokno chwng khlaina muchungyano khlai rio, khlaiya hwnkhe kogwi bwtharo. Chini bwrwi rokno rape khaio, chwng kunu bichar manya. Chini fire service chakri khainai Biswajit Debbarma song bumang bumang thwimani yakulobo tei oisa goda bai bui bui mane omo wak tok kuno phano aswk bulaiya na. Omo hai khe chwng tini social media ni bisingtwi chwng nugwi tongo. Hwnkhe amorokno nugwi chwng bebakno kha yoknani nango, kha yoknani dorkar. Hwnkhe kha yogwi chwng omono chwng buini birudde walainani, bulainani kok ya omo. Chwng hwnkhe chwng thansa tongwi chini Tipra ha, chini Tiprasa rokno chwng thansa khlaiwi chwng yok sanani, chwng yok sana manani.